Pehlah denai pai marantau jo baju salai denai yo pai juo usahlah mande pai bohati apuilah ayamato de mande usahlah mande manangi tinggal surang usahlah mande manangi yo tinggal surang kok di kampung denai nyosabui urang kamalah malu mande ka dilenggangkan sabana padi kato tadangan urang sampaikan deh mande tolong doakan anak mandehko pai bajalan untuang tabau saminggu ame pulang dari rantau yo kaba angin nan menyampaikan kabar yo dari jauh yo jan disasali kok ndak basuh mande oi nak kandung mande mai bang jogalak mani sayui sampai galak mande tangan takulai jatuh ke badan onde nak kandung setitia ayah mato mande jatuh ke pipi kok di kampung denai nyosabui urang kamalah malu mande ka dilenggangkan sabana padi kato tadangan urang sampaikan deh mande tolong doakan anak mandehko pai bajalan untuang tabau saminggu ame pulang dari rantau
kabar angin ngan menyampaikan kabar yo dari jauh. Yo jan bisa sali kok ndak basuh mande, oi nak kandu mande mai bang jogalak mani sayui sampai galak mande. Tangan takulai jatuh ke badan, onde nak kandu setia ayah mato mande jatuh ke pipi.